Saat rodi tahun 2010 opak nasapu dan hadalana dope dalam tu dusun hadataran na adong di desa Lontung Jaya 2 kecamatan Garoga Kabupaten Tapanuli Utara. Na juloi margogo hoda boba dope pangi sini dusun hadataran molonaing mana ruho gogo ni porlak na tu onan. Alaya dorang sian tahun 2010 opat nasal pun nunga dipuka pamareta dalam tuhu taisian desa Parsosoran dauna 12 km. Mulanei saya dope holan di pabolak marhite alat berat, alai nenget-nenget mamuse dipadingkan pamareta, mulai sian na dibatui jalan waeng sade Bandunga di aspal lapen. Posisi kami, misalnya itu alam bupati, asli di Parahati, hutan amion, ini dusung J2, khususnya dusung tuh hadataran, sahabat besong. Bulu bui manusia dia nanti pikiri amangi sehat-sehat ma amata lau mabain rohana mengabai bangun tu desa nami on ima pengidun nami tu abang bupati. Di jujur kepala desa Nihutaido, nuaingon nunga bui be hutai didalani motor dohot kareta, tung pedang haru apala songon bagak nidalan di luat naribur dalan laho tu hutai. Matuk mau date, mudah-mudahan mak di bupati, nang di wakil bupati, dilihat tua mahai fason da jala dilean akka roha nomor pikir mese laut tipe bangunan ni desa Lutung Jaya 2 di pelaksanaan ni dari desa kami masyarakat desa Lutung Jaya 2 nunga hu rasa kami be na sangat nauli jadi ope tung macela sedorohan kami di pembangunan ni bupati tu arena yang ron asa tetap di parroha desa Lutung Jaya 2. Dos do tu hatorangan ni nasida camak ni garoga petong do pangidohon nasida asa anggia nian boy muselamu dipadengkan pamareta dalan tuhu tai. Kecamatan Garoga secara khusus di desa Lutung Jaya 2 ini posisi jalan yang belum tadi dilakukan perkerasan kiranya ke depan sesuai dengan keadaan keuangan daerah kita mohon izin pimpinan kiranya kita diperhatikan supaya apa yang diprogramkan Pak Bupati Tapanuli Utara, pembangunan yang berkelanjutan, baik di desa, di kecamatan, di seluruh wilayah Kabupaten Tapanuli Utara, dapat terrealisasi dengan baik. Nuaingona palihirim dorohani parhutai anggia nian dibain pamareta parhitean manari paribinanga na adong dihutai. Sian Tapanuli Utara, Toba TV, Mabaritahon.